Ou te manatu ou te faatalofa atu i le tatou auuso o le Suafa o Iesu. Suafa lava lea ua mafai ona tatou aulia mai ai lenei aso fou i lona alofa ma lona agalelei. Ia, mai lava i le taeao seia paia mai lenei itula, ia, o lo o vaaia le alofa ma le agalelei silisili o le Atua. Ou te manatu, ia, ou te faatalofa ia te oe i le suafa lea. Susu mai o lana auauna ma le faletua aemaise o le paia o le tatou Ekalesia i nofoatoo o le Ekalesia i tupu ma ee, ia, i tama ma tina matutua, ia, o ulugalii talavou, o tupulaga o tama ma teine, ia, seia oo i le tinifu. Ia, ou te manatu, ia, o le a taoto ia faa ia e moe mauga o Salafai o sa ma ou paia o le a le toe oo i ai se leo, ina ne i ou lagalaga ae sasi, aua e i ai foi iu o lauga. Ina ne i ou lagalaga ae sasi ona fai foi lea ma lona o lenei mafutaga ma lenei faamoemoe. Ia, ae ou te manatu ou te faatalofa atu ia te oe i le suafa o Iesu. Malo le soifua, malo le lagi e mama. Ia, ana le seanoa le Atua, ia tatou te le fetapa'i foi i luga o upega tafailagi ma faasoa atu le afioga a le Atua. Faafetai i lana auauna, ia ua maua lenei avanoa ou te faasoaina ai le upu a le Atua. Tele lava ia mea lelei ia ma le sosia ma le tamaoaiga o le upu a le Atua e fia faasoa, ia ae leaga e a le aumaia lava le faatanaga e le auauna a le Atua o e o lo o galulue matua i tua, ia ma faasoa atu le upu a le Atua, ia e le maua se avanoa faapenei o se avanoa faaauro, ia maualuga le viiga o le Atua. Ae le i tatou te o i le tatou lauga, ia po o le faamalosi i lenei afiafi, ia o le a fai le tatou tatalo. Tamā, ia te oe le viiga, ia te oe le faamanu, matou sauni e faalogologo i lau upu, le upu o lo o i ai le ola, o lo o i ai manuia, o le upu e faamaloloina ai matou, lo matou Atua, o le upu foi a oo ina goto i o matou loto, matou te lagona lou matautia ma lou silisili ese. O le mea lea ou te faapea atu ai ia te oe, ia e faauu i meafaigaluega faatauvaa, ia faauu foi i le faalogo e o le a latou faalogologo i luga o le upega tafailagi, ia ma luga o lenei video, ia ma latou maua lenei lauga, ia alofa mai ma fesoasoani mai, ia i ai lou agalelei i le folafolaina o lau afioga. Amata i lau afio lenei faamalosi, a uma e foi le viiga ia te oe ona o Iesu. Amene. Ia, ou te manatu o le a ou faitauina ia le 2 Samuelu lona mataupu e 6 fuaiupu e 8 seia faagata i le 13, o lena lea o le a maua mai ai se faamalosi mo i tatou i lenei po. A ua tiga Tavita ina ua lipi Usa iā Ieova, ona ia faaigoa ai lea o lea mea o Faresa Usa. Ua oo mai i le aso nei, ua fefe Tavita iā Ieova i le aso fai ane pe faapefea ona oo mai o le ato laau a Ieova ia te au. Ua le mafai Tavita ona aumaia ia te ia o le ato laau a Ieova i le aai o Tavita. A ua avane ai e Tavita i le fale o Petetoma o le Sakata. Ona tuu ai lea o le ato laau a Ieova i le fale o Petetoma o le Sakata i masina e tolu, ona faamanuia ai lea Ieova iā Opetetoma ma lona aiga uma. Ona tuuina atu ai lea e Tavita le tupu, ua faapea, Ua faamanuia Ieova le aiga o Opetetoma atoa ma mea uma ua ia te ia, ona o le ato laau a le Atua. Ona alu ai lea o Tavita ua ave ma le fiafia le ato laau a le Atua ai le fale o Opetetoma i le aai o Tavita. Ua uma ona savavali e na avae le ato laau a Ieova i asaga e ono, ona fai ai lea o ia ona fai ai lea o ia i povi, ona fai ai o le ato laau a Ieova i laasaga e ono, ona fai taulaga ai lea o ia i povi ma manu pepeti. Ia, faamanuia mai le Atua i le faitauina o lana upu. Ou te le iloa pe ua e faalogologo i ai le tala ou te fia amata ai le lauga o le tala i le tamai moa e igoa ia Mune. O Mune o se moa e poto tele toe atamai lona mafaufau. Ia, oo lea i le tasi aso ua fiu ia lona tina e valaau Mune. Mune sau ia, sau ia i le fale. Mune sau ia, sau ia i le fale. Ia e le mafai lava le faalogo Mune. Loa lea o le tasi aso ua o le valaau lava lea o le valaau, Mune sau ia ua po. Ae le mafai lava Mune. Ae o se moa e poto tele. E le iloa la e Mune o la e tilotilo mai le lulu ia te i luga o le laau ma taumafai e sau na te faaumatia ia. Ua leva ona naunau i ai ia, ia le lulu ai o le mea lea a Mune e fai i le tele o taimi. Lele mai loa le lulu ua sengi Mune ma ave i luga o le aoa. Aka loa lea o le lulu mai, o, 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 ha, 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 ha. Ua leva ona ou fia aia oe, ma ou fia maua oe, ae e le i maua se taimi, a lea la faatoa maua tonu lava le taimi. Mai loa lea o Mune, malie oe, o taita ta te ma'i, e le mafai ona tuuina atu lou tino leaga e ma'i lou ulu e oo i ou vae, e oo i ou totoga uma e mama'i. Mea lea ou te manatu ai, faamolemole tuu maia taita e alu ona ta te ma'i. Ua ika le lulu, le fiafia le lulu iā Mune. O le lulu ua uu Mune e ako mai lalo. Lele mai lava lea o Mune i lalo ma sau i lalo, a o lea e tamomoe atu lona tina o ona uso ma ona tuagage. Amen, haleluia. Ma lo latou manatu o Mune ua pe, tulou, po ua faaumatia le lulu. Ou kekeʻi leo aku o la e tamoe mai Mune ia te ia, ia aemaise ona uso ma ona tuagane ua fusi ma o se feiloaiga fiafia. O e iloa le galuega a le alii o le lalolagi lea e fai i le taimi lenei. Pau lava lea o le mea lea e sau tiapolo e fai e pei o le upu o le Tusi a Ioane. Sau e gaoi fasi ma faaumatia. Ae o taua o Kerisiano ia poto lou mafaufau, ia atamai lou, lou, lou loto. Matua ke lokaka fai mai o le loko le i, a o i le i le moa. A o i o le tapena uma ai mea lelei. Ah. Mea nga le fai mai ai ia tamao aiga lou mafaufau i mea lelei e viia ai le Alii. E mafai lava e lou loto ona sui polokalama a le alii o le lalolagi ma le tiapolo ma ana taumafaiga la e taumafai mai ia te oe. Amene. E le mafai e le poto o le tiapolo, e le mafai e le poto o le fili, manatua o Satani o le mea na faia e le Atua. Na te le i faia se mea. O ia o le mea na faia e le Atua. Ae ona o le fia poto ma le fia iloa ma lona fia matautia, o lea ua oo lava i le tagata na faia e le Atua, e taumafai Satani e faaleaga. Amen. Ae i le autu o le faamalosi i le po lenei, ou te faaautuina faapea e pei o le tusi na tatou faitauina ma le faatatauina i le atoalaau a le Atua, faataga le mamalu o le Atua, seia faamanuia le Atua i lou, lou, lou aiga, e manuia lou aiga pe a e faatagaina le mamalu o le Atua. Amene. Aleluia. Manatua o le tala masani ina ua manumalo Filisitia iā Isaraelu, ia, manatua lea na latou o ma ave le, le ato laau a le Atua. Faapuupuu le tala, maua sou taimi faitau le muamua a Samuelu le mataupu e 5 ma le mataupu e 6. Fai mai ona latou o atu lea ua latou o i le fale o lo latou atua igoa ia Takono, ma tuu ai le ato laau. Amene. Fai mai na o lea ua latou usu mai le taeao, ae o mai ua pau le latou kupua o Takono. Amene. Me o le latou faatu lea o Takono i luga, ae toe o e toe ala usu mai le taeao, o le faanoanoaga ua toe pau fao Takono, ia a ua motu lona ulu tulou, ia ma ua leai ni ona tapu, tapu lima. O lona uiga ua motu makusi ona lima. Amen. Haleluia. E leai se isi e taalo i le mamalu o le Atua. Manatua le aualii ia, o le au le peutomeina, o le au le faamamaina. A o le pei e foliga ua latou mananao, latou te faatalaleu ma le mafaufau i le mamalu o le Atua. A o le mamalu o le Atua e leai se isi e mafai ona soona faia. Ae a e faatagaina le mamalu lea o le Atua i totonu o lou aiga, totonu o lou aiga, so mae le ausoe manuia lou aiga e le gata i le tino a o le itu faaleagaga e sili atu. Amene. Faataga la le mamalu lea o le Atua, fai mai la le mea malie, faapupuu le tala ina ua toasa le Atua ma ia faaoso ai se faamai e taua o le sila i lalo i tamatane ma tamaloloa ma toeaiina o Filisitia. Fai mai ua faalogo le aualii ua toasa le Atua, ua aumai le faamai o le sila i lalo. Amen. E le ula se isi i le mamalu o le Atua. Fai mai la le mea malie ina ua latou feau, ua latou faalogo, ua feei le nuu, ua sau le toasa o le Atua i le faamai. Ae ona o le mamalu o le Atua, ua latou le iloa le Atua, ua latou le iloa lona mamalu, ua latou le iloa le paia o le Atua, leaga latou te le iloa e le ifo i le Atua lea, o latou e ifo i le kupua. A ua tiga la le finagalo o le Atua, leaga ua avatu le ato laau ma tuu i autafa o Takono, o le mea e le ola. O e faataga le mamalu o le Atua. E manuia lou aiga, pe a e faataga le mamalu o le Atua. Amene. Fai mai ina ua toe faafoi le aualii le ato laau ia ma latou faia mea tau o sila i lalo aulo e lima ma mea tau imo aulo e lima e faatatau i o latou alii ma latou toe tuu i luga o pou fafine e lua ia ma tuu i ai laau ma ave i ai le fata faataavalevale ia e tusa ma le latou faatonuga o le aualii poto ia ma le latou tala e leai se isi e tusa ma le Atua o Isaraelu. O le mea foi lea na faia e le Atua o Isaraelu iā Aikupito, o lea foi ua fai ia te outou, o lea foi na ia faia iā Farao ma ana solofanua ma latou kariota ma e tietie i ai. Amene. E le ula se isi i le mamalu o le Atua. Fai mai ona latou ō lea, A, ma le faatonuga a le aualii, latou te ave le ato laau, a latou tau atu e i ai le, e i ai le mea e soo ai mo nuu, pei o tatou i nei. Ona oo atu lea i le nuu e taua o Petesemesa. O le nuu la lea ina ua latou tilotilo, ua avatu le ato laau, ona latou patipati lea ma alalaga ma fiafia, ona ua latou vaai mai, ua avatu le ato laau e foliga mai. E iloa le aualii ia, o le, o le power lea ma le, ma le mamalu lea ma le silisili ese lea, le mafai ai ona maualuga ai Isaraelu. A o lea la ua faiaina Isaraelu e Filisitia, a ua o le aualii ma ave le ato laau, lea la ua toe faafoi mai le ato laau o le mamalu lea o le Atua. Faapupuu le tala fai mai ua latou o ese, ae latou tuua i totonu o le nuu o Petesemesa. A o le mea la le aualii ia ua fai, ua latou tatala le ato laau, ae makamaka i mea la i totonu o le ato laau. Tala faanoanoa matuai atili ai na toasa le Atua ma feoti le tele o tagata o le nuu lea. E mai ina ua latou matatau ma fefe, ona ua oso faamai totonu o le nuu, ona latou ave lea le mea tau o Kiriata Iarima, ia, Iarima, ma latou faafoi ma latou avatu ma latou tuu le fale o le tamaloa e igoa ia Apinatapa. 20 tausaga o i le fale o Apinatapa le ato laau a le Atua. E le i manuia lona aiga, na te le iloa le mamalu o le Atua, na te le iloa e manuia lona aiga i le ato laau lea, a ua avatu faataatiatia i lona fale. 20 tausaga o faataatiatia i totonu o lona fale, e le o ano i ai, e le o popole i ai. Amen. Ae fai mai ina ua faalogo le tupu o Tavita i, ina ua avea ma tupu i, ia, ia, ia Iuta ia ma, ma nai tagata na ia te ia, ona latou omai ai lea ma latou taumafai e faapotopoto tagata na ia te ia i le taimi lena, ma latou o i le fale o le tamaloa igoa ia Apinatapa e toe faafoi mai le ato laau. Lea la na tatou faitauina, fai mai ina ua lipi Usa pe a e tilotilo i ai mo sou taimi e faitau ai, o le mea pito sili na matautia e oo iā Tafita na fefe ai ina ua vaai ona mata e matautia le mea. Fai mai lea o, pe faapefea ea na aumaia le ato laau a Ieova ia te au ma ave i le fale o le tupu. Fai mai na fai loa lea o lana tonu e ave ia le ato laau e tau na tuu ni nai masina i le fale o le tamaloa e goi ia Opete Etoma. Ae galo ia Tavita o le mea le taimi na ave o le mea lea na ala ai na manuia le aiga o Opete Etoma. 3 masina na i ai le fale o Opete Etoma, ae fai mai ua liligi le faamanuiaga i totonu o le fale o Opete Etoma. Amene. Ua manuia le aiga o Opete Etoma. Ua manuia lana fanau, ua manuia le laueleele, ua manuia lona fale, aisea? Le tagata ua faataga le mamalu o le Atua. Faataga le mamalu o le Atua, seia faamanuia mai le Atua i lou aiga. E manuia lou aiga pe a e faatagaina le mamalu o le Atua. Tatou vaai i le faamai lea e agai mai. E mafai e le faamai lea ona faafefe oe. E mafai e le faamai lea ona faapopole oe. E mafai e le faamai lea ona mai le atuatuvale i lou loto. Ae aua ne i galo ia te oe, e leai se tali o le taimi nei a tatou faalogo fai mai nisi o le galuega a le tiapolo e faafefe ai le au kerisiano, manaia. Fai mai nisi o le matautia ma le toasā o le Atua i totonu o le lalolagi ina ua latou le faalogo i le Atua. E ese le foi le manaia o lena mea, ae aua ne i galo, e leai se isi e pule, e leai se isi na te iloa, e leai se isi e i ai sona atoatoa ma sona iloa e aki i le mea lea. Na o le Atua soifua, le Atua na faia le lagi, le Atua na faia le lalolagi, e oo ai i le tagata, Satani o le mea na faia e le Atua, e faalologo mea uma i le mamalu o le Atua. Amene. Faataga le mamalu o le Atua i lou aiga. E leai se mea faigata i lou Atua, o le Atua o le Atua matautia. Amene. Faataga le mamalu o le Atua i lou aiga. Muamua, seia e ava i lana upu. E te iloa loa le mamalu o le Atua, ou iloa le mamalu o le Atua. Tatou te iloa loa le mamalu o le Atua, Tatou te ava i le upu a le Atua. E tolu mea na na manao ma finagalo le Atua e tuuina i totonu o le ato laau, o papa maa o le Tulafono, o le tootoo o Arona, ia ma le ato manai na tuu i ai manai, o manai na totoe mai le fagaina o Isaraelu e le Atua i le vao i le taimi o le o ese mai Aikupito. A i ai le aka magangai o mea na, na mafua ai ona tuu i totonu o le ato laau a le Atua. Amene. Praise the Lord. O le mea muamua, o papa maa o le Tulafono, o le ata o le mea lena, o le upu a le Atua. Lea la lau tago e faitau atu le mau, o la i ai le mea lena. Esoto e 40 fuaiupu e 20. Ah, mai foi kusi lauga i mauga i e iloa ai mea ia ngai totonu o le ato laau a le Atua. Ua ia ave foi ma tuu papa maa o le Tulafono i le ato laau, ma sulu atu amo i le ato laau ma faaee le nofoa o le alofa i luga o le ato laau. Amene. Ke loa e ke faatagā loa le mamalu o le Atua, o mea ia o le a oo ia te oe, e ke ava i le upu, e ke faia le mea e fai mai le Tusi Paia, tatou te faia le mea e fai mai le Tusi Paia. Ke loa le taimi na ou toe foi mai ai le Alii ma lou loto salamo ma lou agaga faamaoni i luma o le Atua, ua ou iloa e au, e leai se mea sili ona taua i luma o le finagalo o le Atua, o le tagata e foi mai ma le agaga o le salamo, ae sau e a? Na te anaina le upu, na te respectinga le upu, na te ava i le upu, e faalogo le upu, e usitai le upu, o mea uma e fai mai ai le upu e tatau ona fai. Leai se isi o tatou e atoatoa, leai se isi e 100%, so mai lau soe, leai lava ma se isi e atoatoa. Ae o le tatou ava i le upu, e aoao mai ai le upu, e aoai mai ai le upu. E aoao e a? E aoao i o tatou iloa le Atua lea tatou te auauna i ai. E aoai e a? E aoai o tatou savavali e tusa ma lona finagalo. E aoao, e aoai, e faatonu, e faapoto ai i tatou. Le tagata faatuatua ia te ia, ina ia iloa le tagata e atoatoa ona saunia o ia mo galuega lelei uma lava i le finagalo o le Atua. Ava i le upu, usitai i le upu, tatou faalogo i le upu, le ausoe, body of Christ iliili, o ai foi nisi e maua mai lenei faamalosi, i o tatou ava i le upu, i o tatou usitai i le upu, ua tatou i ai taimi maaleale o le soifuaga faaleagaga, e te le toe faatamala ai i. Ua oo i le taimi e te tulai ai, oe le tamā, o lou taimi lenei, o oe o le ulu o lou aiga, tulai maia lou usoe e te taitai lou aiga i le mamalu o le Atua. Ia o le a le aoga e vaai atuga e ese au mea e fai, ese au mea e fai, ae tauave o tatou tiga, o tatou tiute, o tatou taitoalua, o tatou tiute, ma ave le mamalu o le Atua seia lagona e le fanau. A o tatou e taulamua. Amen. Ae mea te le faataga ai sina taimi, ua aoga lenei taimi ua malolo. Tago e faataga sina taimi e, e, e aumai ai lou aiga, aumai lau fanau, faanonofo i lalo, tamā, se tago e aoao i ai le upu a le Atua, ave i ai ni a latou mau e tauloto. Seia oo ona lagona e le tagata le upu a le Atua, aisea? A oo ona e lagona le mamalu o le Atua, so mae le ausoe, e te lagona ma le faamaoni i lou loto, e tatau ona e ava i le upu a le Atua. O a mai oe le uso, o a mai oe le tuafafine, le tamā, le tinā, o e ava ea i le upu, ma e faaaloalo i le upu, ma tatou usitai i le upu, seia agalelei mai le Atua e faamanuia mai o tatou aiga. O lea ua tatou i ai i taimi faigata o le olaga ma le soifuaga, pesi mai le faamai, ae a e ava i le upu, e le popole lou loto. A e ava i le upu, e le akuaku vale lou loto. A e ava i le upu, e te usitai so se taimi e te lagona le mamalu o le Atua. Mea na e ala ai ona e tagi. Mea na e ala ai ona tatou fetagisi, aisea? Ua tatou lagona le pai mai o le a? O le mamalu o le Atua silisili. Amen. A fai mai le upu e te alu ese ma ala leaga ma le amio leaga ma le olaga leaga, e tatau ona tatou tuua na olaga na tatou ola ai o tatou o ese seia o tatou faia le finagalo o le Atua. Ua tatou i ai taimi ua lata, ua lata tele mai le aso e afio mai ai Iesu. E afio mai Iesu e faatamala ou faatamala. Talofa i o tatou aiga. Talofa i o tatou taitoalua. Talofa i o tatou whanau. Haleluia. Tatou ava le upu, tatou usita'i le upu, tatou faalogo i le upu. Seia agalelei le Atua ma faamanuia i o tatou aiga. E faamalolo oe le Atua pe a e ava i lana upu. A fai mai le Tusi Paia e faamalolo oe e te malolo. A fai mai le Tusi Paia e te manuia, e faamanuia le Atua i lou aiga pe a e usitai ma e ava i le upu. Leaga o le upu e i ai le ola. Amene. Ke maua le Eperu e 4 fuaiupu 12. Ua lo ola le afioga a le Atua o lo matua galue foi, o lo o sili lona maai pelu uma e faatau maai ona itu, o lo o vaevae o lava le vavaeseina o le loto ma le agaga, o gaugātino, o aano, o ivi, o lo o faamasino i manatu ma filifiliga o le loto o le tagata. E i ai le taimi e ke mafaufau ai po o sao au mea ia e fai. Haleluia! E i ai le taimi e ke manatu ai e po o tali mai ea le Atua. Leai, pau lau mea e fai, pau lau mea e fai, faataga le upu a le Atua seia o tatou usitaia. Ae seia agalelei mai le Atua ma faamanuia i lou aiga. Nofonofo ai le mamalu lena o le Atua. Leai se mea faigata i le Atua, ae usitai le upu a le Atua, na e vaai laia e matuai gaioi le Atua i lona mamalu, ma faamatamata oe e le Atua i lona matautia ma lona silisili ese. Na te le tuua tatou, na te le tuulafoaiina i tatou. Pei lava o lana tala lea na fai ia Iosua, ou te ia te oe, ou te le tuua oe, faapea ia ia Mose, ou te ia te oe foi. Amene. Na te le tuua tatou, na te le tuuna tatou. He never leave us, nor forsake us. Aisea? O le Atua o se Atua alofa. Afai na faia Iosua ma le fanauga a Isaraelu, e faia foi ia ia te oe, e faia ia te au, le Ekalesia a Iesu. Amen. Leaga e alofa le Atua i lana Ekalesia. So mai lau soe, e le pepelo le Atua i ana folafolaga, pau le tatou mea e fai, o le tatou usitai ma tatou faalogo, po o le a le mea e fai mai ai le upu e fai, tatau ona tatou faia. Amene. Ina ia agalelei mai le Atua. Te iloa oe a e tilotilo i le Isaia lona mataupu e 43 fuaiupu e 2 ma le 3, faasolo ifo i lalo, a maua sou taimi faitau, fai mai e le lofia tatou e vai, e le magoto tatou i vai, e le susunuina tatou i le afi, e leai se isi o tatou e mu i le afi, aisea? O lo o i ai le Atua faatasi ma i tatou, a oo ina tatou ava i le upu ma tatou i ai i le mamalu o le Atua, e i ai le Atua faatasi ma i tatou i so o se mea. Amene. Manatua tama foi e e pelu ia na Sataraka, Mesako ma Abteniko. Tagata e ava i le upu, e usitai i le upu. Uma i ai tala e le mafai ona o ese o latou loto, fai mai na ako le ogaumu, e le i fefefe, e le i mu ai latou aisea, leaga sa latou ava i le upu. Tama na latou iloa le mamalu o le Atua, Tanielu, o le tagata na matau i le Atua. Haleluia! Kogi le lua o leoga, e le i ai sona popole na ia iloa e laveai lona Atua ia te ia, aisea? Leaga o le tagata e matau ma ava i le upu. Iopu, ki ngā mea na oo ia te ia, ua avesea lana fanau, ua avesea lona tamaoaiga, ae fai mai le tamaloa, pe avesea mea uma ia te au, e tumau lou talitonuga ia te oe lou Atua. Se i oo ana sau lona toalua ma faifai a Iopu, se faifai ia i lou Atua, seia vave ona e oti ai. Ae fai mai le tamaloa e leai, ou te le mafai ona ou alu ese ma lou Atua, ua ou iloa lou Atua, na ia aumaia na te toe aveese foi mea uma na ia te au, e faamanuina lona suafa, auā o le tagata ua, ua masani ma lona Atua. Amen. Ava i le upu, usitai i le upu, faamasani tatou ma le Atua ma lona mamalu. E leai lava se isi o tatou e atoatoa. E leai se isi o tatou e 100%. E leai se isi o tatou e i ai sona atoaga. A o le tagata ua faamaualalo lona loto i luma o le Atua ma faataga le mamalu o le Atua, seia gaioi mai le mamalu o le Atua ia te oe, ia te au, ma i tatou uma, na e vaaia laia e manuia lou aiga, e manuia lau fale, e manuia ou fanua, e manuia lau ako, e manuia le mea e palu ai au falaoa, e manuia lau fanau, e manuia lou aiga, e manuia mea uma. Aisea? Ona e te ava i le upu, ke usitai i le upu, ke faalogo i le upu, e ke matau i le Atua, e ke faatagaina le mamalu o le Atua. Amene. Tatou ava i le upu. Tatou usitai i le upu. Seia faagaioi e le Atua mea. Faia e le Atua vavega i luga o le upu lea. Manatu lona lua, faataga le mamalu o le Atua, e le gata e ke ava i le upu lua, e ke iloa lelei ai le Atua fai vavega. Le aka lena o le tootoo, lea na tu i totonu o le ato laau. Le Atua fai vavega, le Atua fai vavega, le Atua fai vavega is a miracle working God. O le Atua fai vavega, e leai se isi Atua mai le vavau e oo i le faavavau, e leai se isi Atua, e leai, e leai, e leai lava, na o le Atua e toatasi, o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi ma mea uma ma le atulaulau uma, o le Atua o ia Ieova ia, o ia e ou mea uma. E fai vavega le Atua ia te oe. E fai vavega le Atua ia te au. Pe a tatou faataga le mamalu o le Atua i o tatou aiga. Haleluia. E le gata i te ava i le upu, ae fai vavega ai le Atua i lou olaga. Lea lau faitau atu le mau lea. O lo o i ai le tootoo o Arona i totonu o le mena, ina ia e iloa ai e moni ma faamaoni le afioga a le Alii. Numera 17 fuaiupu 10, o le fetalai mai ai lea o Ieova iā Mose, ina toe aumai ia le tootoo o Arona i luma o le ato laau o le Tulafono e tu ai, e fai ma faailoga i tagata fouvale, e te faagata ai a latou muimuiga i ou luma, ona le oti ai lea o i latou. E lua ituaiga tagata na ia i ina, pe a oo i le taimi e fai vavega le Atua ia te oe. O lea tatou te ola e pei lava o le upu a le Tusi Paia, o lea e tupu faatasi, faatasi le saito ma le titania i totonu o ekalesia, i totonu o matata o galuega a le Malo, so o se mea e te alu i ai, e tatau lava ona i ai le titania. O la e tupu lua. Ah. Ae e i ai le mea malie na ia i ina, fai mai a oo ina fai vavega le Atua ia te oe, e i ai la tagata o tagata e leaga o latou loto ma eleelea o latou loto ia te oe. O tagata la ia fai mai o le mea muamua latou te fouvale. O le uiga o le upu fouvale e rebel. E against ia te oe so o se mea, so o se mea e ke faia e viia ai le Atua, e leaga i tama ia. So se mea e ke faia mo le Alii, e eleelea ma palapala i tama ia. Aisea? Pau lava le mea ua tuu e le tiapolo i o latou loto, latou te fouvale ia te oe, ma latou faaleaga ia te oe, e rebel ia oe, e against ia te oe, so se mea e ke faia e lelei, e leaga ia i latou. Aisea? Ua fai vavega le Atua i lou olaga. Aisea? Ua latou iloa e matautia lou Atua. O le mea lona lua na ia iga, fai mai latou te muimui. Le isi na ituaiga tagata na i ai. A o le upu papalagi na i ai, e complaining, o le, o le complaining. E complain latou, so se mea, a e le alu i le lotu ua complain. A e alu i le lotu ma e toaga i le lotu o complain fai mai, sole, ua lele na alu alu e fai le a, na alu alu e ai le lalolagi, na alu alu e inu le pia, na alu alu e ula le kapaa, na alu alu e ai le aisa ma le maluaga, lale ua toe foi i le lotu. A, leai ma se tala lelei e sau i nuku o tama na, na o le faaleaga, na o le faaleaga, e complain, e complain, e complain lou olaga, aisea, ua fai vavega le Atua i lou olaga. Ae ke fiu foi ke fai i ai mea lelei. E uma i ai au faiga lelei, e uma i ai au mea lelei, no ona u mai ao lou tua, paka oe, kaki oe, oki oe. Aisea? Leaga na e pau lava le latou mea e fai, complain, complain, complain. E kina lava na e fai mea lelei, e complain, ke le iloa e ke oe po ua oo ia oe le mea ua oo ia te au. Au ke le fia kau ni masui ia lakou. Kele o taimi o tagi le Atua, ua fai atu le Atua, ua uma le tautala lau Tusi Paia, aua ne i o matou taui atu ma sui, o lo o ia te oe le toasa e te taui atu i le tagata fai mea leaga. Ke ke lafoai ai i le Atua mea, ae faasaoloto ai e le Atua oe ma lou aiga. Fiu la le tagata fai mea leaga, leaga a oo na faia e le Atua le vavega i lou aiga, e leai se poto, e leai se iloa, e leai se vave na te aveesea le matautia o lou Atua mai ia te oe. Fiu e fai. O, a, ua fiu e fai, ua fiu e fai. Na e faia loa le i e tala le faafafine, ua, ua gase. Auā foi ua fiu e fai. Ah. Ua fiu e fouvale, ua fiu e muimui, ua fiu e faaleaga, ua uma koʻi ngā tala e fai ia te oe, ae vaai mai ae e matautia lou Atua, e fai vavega lou Atua, ua latou vaai le matautia ma le silisili ese o le Atua i lou olaga, o oe, lou toalua, o lau fanau, totonu o lou aiga, o le mea na e te nofo ai, o le laueleele na e te galue ai, e fai e le Atua vavega. Leai se mea faigata i le Atua. Leai se mea faigata i le Atua. Ae pau lau mea e fai, faataga le mamalu o le Atua. E le gata e ke ava i le upu e fai e le Atua vavega ia te oe. Ea, o le a se vavega, o le a se mea o e manao e fai vavega ai le Atua ia te oe? O le a se manaoga na e tatalo ma e agapogi ai, ua e manao i ngā tali mai a le Atua i lona taimi, le Atua e alofa mai. A kele tagata na faia e le Atua vavega, o au na faia e le Atua le vavega i lou olaga, se manu o ke oki, kele mea tatau ona ou oki ai. A o le alofa o le Atua ia te au, ua laveai ai au, o ke iloa i ngā, kele le valaau a le Atua i lou au foi olaga. Kele faafitauli na oo ia te au. Kele puapuaga amuia oe pe afai e ke le i oo ni faafitauli. Amuia oe, o ke faaamuia au ia te oe pe afai e ke le i alu ese ma le Atua, pe afai e ke le i alu ese ma le, ma le mamalu o le Atua, viia le Alii. Ae o ke le mau te molimau na ou alu ese ma le Atua, gaoaʻi aʻu e le Atua i le falepuipui, ina ua ave aʻu ma faamatagaina ai, ua ou iloa ai inā e leai se isi mea e sili ona tali ia te au, o le Atua. O ke fiu ke alu e fai le lalolagi, o ke fiu e alu e fai le tuinau, o le Atua ou te faamaualalo i lona paia ma lona mamalu. E ke nofonofo i le mea lilo se e lagona le silisili ese pei o le lauga i le auauna a le Atua. Amen. Leai se mea faigata i le Atua, lou tamā, lou tinā, lou uso, lou tuafafine ia Keriso, tatou faamalosi. Ua lata tele mai Iesu e ave lana ekalesia. Ae aua ne i galo ia te oe, fai e le Atua le vavega ia te oe. Afai na fai a Hana, Kina na faifai e i ai le isi fine ma lau lona le fanau. Ae a, na tootuli le fine ma alu i le fale o le Atua ma tagi ma matuu atu lona loto ia te ia, auā fai mai le Tusi Paia o le pule a le Atua na le fanau ai Hana. Ae o le fafine ua mata'u lona loto i le Atua, ua ia iloa le Atua fai vavega, ua ia iloa e fai e le Atua le mea matautia ia te ia. Pau le mea Hana na fai na o le tagi i le Atua. Fai mai na ona memo lona gutu e le tautala. Ke iloa oe, e leai se mea faigata i le Atua, se tago e faapaua ou loimata i luma o le Atua. O le taimi e toulu ai ou loimata i luma o le Atua, e tali le Atua. Tele mea lelei ua tali mai ai le Atua ia te au ma lou aiga, o maua o lo o au ma lou toalua ma lau fanau, ua vaai o matou mata i le matautia ma le silisili ese ma le mamalu o le Atua lea, ua fai vavega le Atua i lou aiga. Oh, haleluia! E fai e le Atua le vavega ia te oe. Amene. 20 tausaga o le fale o Apinatapa, le mamalu o le Atua e le i manuia. A na le 3 masina na i ai totonu o le fale o Apinatapa, ae fai mai ua liligi le manuia ma le mana silisili o le alofa o le Atua i luga o le aiga o Apinatapa, o ai foi o Pete-Etoma. Fai mai ua matua manuia le aiga o Pete-Etoma ona o le matautia o lona taliaina o le mamalu o le Atua. Fai e le Atua le vavega. Leai se mea faigata i le Atua. So mae le ausoe, e leai se mea faigata i le Atua. O le a le manaoga na ia te oe, faafeiloai e le Atua i le taimi, e faafeiloai le Atua i le mea na e te tuuina atu ai, e faafeiloai e le Atua lou manaoga na, aua ke popole. Brothers and sisters, aua ke popole, e fai e le Atua le mea sili, e fai e le Atua le vavega, tau na tuu lou loto faatuatua ia te ia, e leai se mea e faigata i lou Atua. He's a miracle working God. O le Atua fai vavega, o le Atua fai vavega, o le Atua fai vavega, o le Atua fai vavega. E leai se mea faigata i le Atua. Fai e le Atua le vavega. Pe a tuu lou loto ia te ia. Amene. Manatu lona tolu. Faataga le mamalu o le Atua. E le gata e e te ava i le upu e te iloa le tootoo fai vavega o le Atua tolu, ona faapupula ai lea e le Atua ou mata, o ia o le Atua e ou le tamaoaiga. O le aka lena o le o le magai. Lea la o e faitau atu o le magaia ia. Numera 10 Esoto 16 fuaiupu e 33, mai ua fai ane Mose iā Arona, ia e ave se ato ma tuu i ai le tumu o le omera o le manai, ma, ma ia e tuuina i luma o Ieova, ina ia e teu mo outou tupulaga muli. Ke iloa oe, o lea e faamanatu mai ai mea na faia e le Atua iā Isaraelu. Afai na fai i le taimi o Isaraelu, e fai foi e le Atua ia te oe le tagata faatuatua. Amene. A le fai mai le Tusi Salamo, fai mai e one mea lelei ona taanoa, ae o le tagata o le Atua e leai se mea e mativa ai. E te le mativa i se mea aisea, leaga o lou Atua o le Atua o le tamaoaiga. Mea na e magaia lou faatagaina o le upu a le Atua, ia e iloa le tootoo fai vavega o le Atua, ona faapupula lea e le Atua ou mata, e fafaga e le Atua lou aiga, e fafaga e le Atua lou aiga, e fafaga e le Atua o tatou aiga. Aisea? Leaga o le Atua o le Atua e ou le tamaoaiga, e pule le Atua i mea uma. Tatou te le toe tagi i meaai mai fafo. E aumai lava e le Atua mea e fafaga ai tatou. E aumai e le Atua lona tamaoaiga i le mea na e te nofo ai. Pe faaaoga e le Atua se isi tagata e auala mai ai lana faamanuiaga, pe te i ua uma le lotu, pe te i ua lua fetau i se mea, ae tago se tagata aumai se $20 ia te oe, na galo i ou manatu, ua leai sau pusamoa, a o lea ua avatu e le Atua le pusamoa e ui atu i le isi tagata. Le a la e te manatu faapea, o le alofa ia o le tiga lea. O le alofa ia o le tama lea. Ae le iloa, o lou fafaga e le Atua lou aiga. E auala eseese le Atua i ana faamanuiaga. Pau le mea, o lou faataga o le Atua, usitai le upu, faataga le mamalu o le Atua se i fai vavega le Atua i lou aiga, na faamatamata lea o oe o le Atua, o ia o le Atua o le tamaoaiga o mea uma. Aga e fua lau fai, aga e fua lau esi, aga e fua lau ulu, aga i ai au kalo, aga i ai au kaamu, aga i ai au popo, aga i ai au oo. Se ai le oo. Amen. Pe ke Tausamiaga o le oo ai ke maoga ia, ai ke faalogo atuga e maloloina lou tino, aiga o le esi ma le popo e maloloina lou tino, pau lau mea e fai, praise the Lord, hallelujah, thank you Jesus, faafetai meaai ua e fafagaina ai au ma lou aiga. Amen. E leai se mea faigata i le Atua. Pau lau mea e fai, o le faataga o le mamalu o le Atua. Seia e ava i le upu, seia e iloa le Atua fai vavega. Ae se i faamatamata oe e le Atua i lona matautia. E i ai se taimi ua e laku, ua leai ma se mea i totonu o le pusa aisa. E i ai se taimi ua e laku, ua leai se mea i luga o le laulau. E i ai se taimi, ae i ai se taimi. Ae la le mea e te le faataga ai le mamalu o le Atua. I lou talitonuga ia au lava ia le tagata faitau le Tusi Paia, o le tali lea a le Atua i le taimi o faafitauli lea ua tatou i ai i faamai, coronavirus. O le a? O le tatou faataga o lona mamalu. E te faataga loa le mamalu o le Atua e alu ese lou fefe, alu ese lou palaai, alu ese lou popole. Leaga e te popole loa le tama ma le tina, e popole le fanau. Pe a o e popole i lau fanau la i fafo, aua e te popole. La e take care e le Atua lau fanau la i fafo. A faatuatua oe i le Atua o oulua matua, e fafaga e le Atua lau fanau la i fafo. E laveai, e puipui lau fanau la i fafo. Pau lau mea e fai o lou tuu atu o latou i luma o le mamalu lea o le Atua ma le tamaoaiga lea o le Atua ma le Atua fai vavega lea, seia latou iloa ma faapupula ai o latou mata e matautia le Atua lea e te auauna i ai. Amen. Leai se mea faigata i le Atua. Faataga le mamalu o le Atua se i faamanuia le Atua ia te oe. Ua tatou vaai i le mea matautia lea ua tupu i le lalolagi. Ua toatutuli tuli vae uma, ua tautau e laulaufaiva uma lona mamalu. Amen. Haleluia. I le galuega lona mataupu e fa, a o lona fuaiupu e 11 ma 12, o lo o i ai upu faapea, o le maa lenei na tuulafoaiina e outou tufuga faufale, ua fai ma maa aupito aluga. Amene. E leai lava se isi igoa i lalo o le la lenei e laveaiina i tatou. A, a foi lea na avatu le tala lelei, ae latou teena, a lea na o atu nai misionale ae nofo fasioti. A lea na ona tupu le corona ae vaai le tootutuli i lalo, a, ma latou valaau i le suafa o Iesu. Leaga la e maua i le Roma le mataupu e 10 fuaiupu 13. E faaolaina i latou uma e valaau i le suafa o le Alii. Le suafa lea o Iesu, lea fai mai ke maua i le tusi a Mataio lona mataupu e 14, 15 ma le 16. O lo o i ai upu a Iesu i totonu na faapea, Lou tama e le suafa na e aumaia ia te au. O lona uiga e le o se suafa na ave i se agelu, o le suafa na aumai i lona Atua, le suafa o Iesu, le suafa na aumai i lona Tama. Leitioa la fai mai Iesu, o maua e tasi maua, o au le totonu o le Tama, o le Tama le totonu ia te au, o maua e tasi. Amene. Le suafa na aumai e lona Tama ia te ia, lea la sau ai loa la Paulo, lea e sau ai le tusi a Filipi lona mataupu e 2, fuaiupu e 9, 10 ma 11, na i ai upu na i totonu i ina, ua tootutuli ai tuluvae uma, e tautau e laulaufaiva uma, e matautia le Atua, e mamalu le Atua, e paia le Atua, e silisili ese le Atua, ma ona tupu a le corona, tootutuli i lalo tagata ma sisii o latou lima, ma valaau i le suafa o Iesu. Le suafa e te maua ai le ola, le suafa e faaolaina ai lou agaga. Afai foi e ke maua lenei lauga, e leai se isi suafa e ola ai lou agaga. Pau lava lea o le suafa e te talia. Ae fai mai Iesu, au nei o le ala, upu moni ma le ola, e leai se isi e alu atu i lou Tama pe a le ui mai ia te au. Iesu lea, the one who say I am. Ae faitau foi i le Ioane muamua fuaiupu 12, o i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai le manuia, taua i latou o fanau a le Atua. Ea, ke manao e taua i fanau a le Atua, e leai se isi o tatou e manao e tau i fanau a le tiapolo, leaga o fanau a le tiapolo, o le fanau a, fanauga a le toasa. A o tatou, e manao le Atua ia, ia e sao i le Malo ma le ola e faavavau, ua uma ona tapena e lou Atua mo oe mo au. Ua uma le tatou lauga, uma le faamalosi, a o le lui ma le faamalosi lenei po o lou aiga, faataga le mamalu o le Atua. Fakataga le mamalu o le Atua seia faamanuia mai le Atua i lou aiga. Ae magao e aumai blessing a le Atua i luga o lou aiga. E manuia lou aiga pe a faataga le mamalu o le Atua. Amene. Haleluia. E ke ava i le upu, e ke iloa i koukou faivavega o le Atua, e faapupula ai e le Atua ou mata faaleagaga, ma e iloa ai e leai se mea e faigata i lou Atua. E faia e le Atua mea uma, e tali le Atua i ou manaoga, pe a e tuuina atu ma lou agaga ma lou loto atoa. O a mai oe lou tama, o a mai oe lou uso, o a mai oe lou tinā, o a mai oe lou tuafafine. O a mai oe le talavou. Ia aoga nei mea ua tupu iā tatou, atonu o le a avea o se taimi e gogofo uma ai le aiga i lalo, ma aoao le upu, ma faasoa le upu, ina ia o tatou lagona le upu. O le mogi o le upu, o le mogi lava. Fai mai le Tusi Paia e te manuia, e te manuia. A o e matamata mai po o ai se isi e na te le i talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola, lo le pō lenei e sii ae ai lou lima taumatau ma e faataitai mai upu o le tatalo. Mo ini ai ou fofoga. Fai foi te manao e se tatalo o le faamalologa o le a fai tatou tatalo i le pō lenei. A o i ai se manaoga faapitoa ia te oe, e tau na sii ai lou lima taumatau mo ini ai ou fofoga. Ma e faataitai mai upu o le tatalo lenei, Iesu e le Alo o le Atua, ua ou sau ia te oe i lenei pō. Ua ou faalogo i lau upu, ua gauaʻi lou loto ia te oe, ta fia vaai lou matautia, ta fia vaai lou mamalu, i ou te ofo atu lou ola mo oe, te fia talia oe Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou olaga. Lo matou Atua ou te faapea atu ia te oe, te fia i ai faatasi ma oe i lou malo ma le ola e faavavau. Ia tapenaina pea lou loto, ia oo mai le aso e te afio mai ai e siitia lau Ekalesia, e ave lou agaga faatasi ma oe, lo matou Atua, a ia sili ona maualuga lou viiga i lou olaga, lo matou Atua. Tama, faamanuia oe se tasi ua manaomia oe Iesu, faamanuia oe se tasi o lo o i ai se manaoga faapitoa, o i ai se tasi o ma'i faamalolo i le mana o le suafa o Iesu, le Alo o le Atua Soifua. Te valaau ai se tasi o i ai se manaoga faapitoa, pai ane, pai ifo, pai atu ia te ia, ia i ai lou agalelei ia i matou lenei pō. Agalelei faamanuia oe i lau auauna ia Iulai ma le faletua, ia ai lou agalelei i lau faigaluega ma le paia o le Ekalesia i Nofoatoo, ma i matou uma i matātā taitasi ma matafale taitasi, ia ai lou agalelei faamanuia oe ia i matou lo matou Atua. Ou te valaau lenei pō le Alii e, alofa mai, fesoasoani mai lenei faamai lo matou Atua, ia vave ona uma, ae se i o matou toe foi e feiloai faatasi ma le auuso, ona matou faia lea o le mea e manao i ai lau afio, ma ofo o matou ola ia te oe, i o matou ava ai lau upu, i o matou iloa le Atua fai vavega, ina ia faapupula o matou mata e te le mativa i se mea tasi. Faamanuia oe le matou auuso. Faamanuia oe o lo o faalogologo. Faamanuia oe ia i matou uma lenei pō, nei taeao e oo i e lua ma le faavavau, faavavau lava. Amene, amene, ma amene. Ia, ou te momoli atu le agaga o le faamalo ma le faafetai i lana auauna. Ia, i ai le agalelei o le Atua i lana auauna ma le faletua, i lana faamalologa ia te oulua ma i tatou uma le auuso. Alofa tele atu mo outou. Ia, ua misia lava outou le tatou mafutaga. Ia, sau se taimi, sau se aso o tatou toe feiloai, o tatou feasogi, le feasogi paia na fai mai ai Paulo, ia ma opo e le tasi kerisiano, le tasi kerisiano, ma faamalo atu ia te oe ma faapea atu, malo le onosai, malo le finau, a ia maualuga le viiga o le Atua ona o Iesu. Amene.